Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın sevgili livacanlar. Evet, saat 8 bugün pazar. Evet, görüyorsunuz efendim, dünyaca ünlü öyle pek meşhur Yaşar Usta'nız sizler için yine harika sıcacık açmalar, poğaçalar hazırladı. Evet efendim, çıkın gelin. Yaşar Usta'nız sizi şöminenizin eşliğinde sıcacık böyle elleriyle yedirsin. Evet, mamma sevgili livacanlar. Evet, ye. Açma ne dedi? Açma beni ye dedi. Süper. Burada peynir bombam var. Bakın hele bir bakın. 3 peynirli içerisinde lor, kaşar ve labne peyniri. Şu patatesli açmamın güzelliğine bakar mısınız? Ay yandım, sıcacık dereotlu poğaçam efendim. Görüyorsunuz. Oo, mis gibi kokuyor hepsi. Burada labneli. Harika. Evet. Ham. Yesin de büyüsün benim livacanlarım. Mamma ye. Al. Yesin de büyüsün. Mamma. Oh, bir de çay vereyim canlarıma. İçsin bir de üstüne, oh mis gibi. Görürsün. Haydi bakalım. Evet, biz hazırız. Çıkın gelin. Her biri birbirinden lezzetli güzel ürünlerimizle. Harika pizzalarımızla, boyozlarımız çıktı efendim. Çıtır böreklerimiz. Çıkın gelin. Sizleri bekliyoruz. Liva fırın. Bizim değil, sizin livanız. Şöminemizin güzelliğine bakar mısınız? Ta 250 kilometreden görülüyor efendim. Hey maşallah. Haydi gelin birlikte sıcacık kahvaltı yapalım. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Çıkın gelin.